Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭатә станциа Гәыма ҳәа иахьашьҭоу иахьа уажәраанӡа ауааԥсыра ныҟәызгоз адәыӷбақәа ааиуамызт, хара имгакәа уи аус дырҩегьых ихацыркхоит. Адәыӷба аангыларҭа Гәыматәи астанциа аҟынӡа апассаџьырцәа мҩанызго адәыӷба Диоскуриа ааӡарц азы Аԥсны аихамҩа анапхгара иҟарҵаз аҳәара алыҵшәа аиуит. Абри, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ақалақь агәҭаны иҟоуп, абри Гәыма азааигәара иаҳҳәап, абарҭ обезьаний питомник ҳәа ҳазшьҭоу, ботанический сад ҳәа ҳазшьҭоу, иҵегь аԥшӡарақәа, абри атурист дызнеиуа аҭыԥқәа рацәоуп. Убри азыҳәан убас аиԥылараҿы аԥсуа ахадара аихамҩа, аурысы Министерство экономики абарҭ аиԥылараҿы абас ҳаӡбеит абра аелектропоезд Диоскуриа ҳәа иҳамоу Аҟәантәи абраанӡа иааскьара азыҳәан. Адәыӷба Аҟәатәи аанҿасырҭа инаркны Гәыматәи астанциа аҟынӡа 2000 метра рҿынӡа бжьоуп. Абри ибжьанакыз аихамҩа иагу иабзоу аҟаҵара алыршан 10 мш ирылагӡаны. Урыстәылантәи абригада специалистцәа ааҳгеит фҩык аҟынӡа, егьыс иаҭаху зегьы, техникоума, даҽакоума, зегьы ҳа иҳаман, иааин аус адҳаруеит. Ацәаҳәагьы абра афымца аус ауа аҭагылазаашьа иахьа иамоуп. Иара турист иаҳа изыманшәаланы аиҭанеиааира убас аҭагылазаашьа ҟалоит. Ари аҭыԥ аҿы 1500 метра афымца мҩангагатә цәаҳәа ԥсахоуп, аихамҩатә цәаҳәақәа ҭыԥ-ҭыԥла еиҭарҿыцуп. Иахьазы адәыӷба ԥықәсларада Гәыматәи аангыларҭа аҿынӡа иааиразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Иҟаҳҵаз абарҭ зегьы аихамҩа абиуџьет, иҳамоу абиуџьет иалганоуп ишыҟаҵоу аусқәа зегьы иахьа. Ҳахиоуп, адҵа иҟаҳҵаз, ҳа ҳхазы иҟаҳҵаз адҵа наҳгӡеит, уажәшьҭа ҳаԥшуп Урыстәылатәи аиҳабыра, аихамҩа аиҳабыра, абри, нас, уи иӡбаны иҟаҵатәуп, абранӡа иааиратәы, иааҭгыларатәы, абри остановочный пункт ҳәа ҳазшьҭоу Агәыма иааиратәы иахьа аӡбара. Аԥсны аихамҩа анџьныр хада Леонид Ҟәыруа излазгәеиҭаз ала, лаҵарамза иалагӡаны адәыӷба Диоскуриа Гәыматәи аангыларҭа аҿынӡа апассаџьырцәа аанаго иҟалоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.